Baba ne olur konuşma anne. Ben de bilmiyordum ki öyle olacağını. Aniden oldu. İzin ver anlatayım sana. Baba. Baba, bizim aramızda öyle bir şey yoktu. Öyle sevgili falan değildik biz. Zaten ben öyle şeyler yapmam demiştim sana. Ben evet dedim çünkü ne yapacağımı bilemedim. Çok kalabalıktı orası. Baba ama ağlama ne olur böyle. Kurban olurum ben senin gözyaşına. Ne olur yapma böyle. Baba konuş. Böyle susma, bir şey söyle. Kız bana bağır ama bir şey söyle artık. Ne olursun. Sen benim kızım mısın gerçekten? O ne biçim söz baba? Benim kızım bana hiç yalan söylemezdi çünkü. Bir kere bile. Ben sana hiç yalan söyler miyim? O çocukla görüştüğünü söylemedin ama. Biz görüşüyorduk ama arkadaş olarak. Sonra o şey deyince ben dedim zaten ona olmaz diye. Ne deyince? Ya işte beni beğendiğini söyleyince yani arkadaş gibi değil de sonra kızdım ben de olmaz dedim. Telefonlarını açmadım işte. İnanmıyor musun bana? O sahnede söyledikleri neydi öyle? Kimden cesaret aldı? Hem de herkesin içinde. Çünkü beni kaybetmekten korkmuş. Gerçekten korkmuş. Ben telefonları açmayınca hep yanımda olmak istemiş. Bahçede bunları mı söyledi sana? Elini tut. Demek niyeti ciddi öyle mi? Ha? Öyleyse ne işi vardı senin kaldığın evde? Amcanlar geldiği zaman ne işi vardı onun orada? Ne arıyordu? Baba bağırma beni bırakmaya gelmiş diyor. Kızlar da makarna yapmış çağırdılar kırmamak için. Ayşem, bana doğruyu söyle. Amcanlar geldiğinde kızlar evde yokmuş. Ya bir yurt dedin, sonra o yurt bir anda bir ev oldu. O ev dediğin o çocuğun evi miydi? Baba doğruyu söylüyorum. Niye bana inanmıyorsun? Beni tanımıyor musun? Kızını tanımıyor musun sen? Ben yapar mıyım öyle şey? Niye bana öyle bakıyorsun sürekli? İnanmıyormuş gibi bakıyorsun. Sen bana inanmazsan ben nasıl yaşarım? Baba. Birlikte mi kalıyorsunuz siz bu çocukla? Ben yapar mıyım öyle şey? Ne bileyim. Sahnede evet dedikten sonra onu da yaparsın herhalde. Yapmam ben öyle bir şey. Baba ben seni utandıracak bir şey yapar mıyım? Ben seni utandıracak bir şey yaptım mı şimdiye kadar? Niye öyle diyorsun şimdi bana? Öyle bir şey asla yapmam ben. O mu arıyor? Yürü kalk gidiyoruz hadi. Nereye? O kızlarla aynı evde kalıyoruz dediğin o eve gidiyoruz. Kalk. Kalk.